Dembag malimyomin kapuso, Tanod iti Peñarrubia, Abra, natay, kalpasan na pinaltogan ti kayong na. Report manipod kay ni Bridget Mayor. Bangungot iti pamilya Molina tinagbanagan ti padre de pamilyada ni Joseph Molina upatapulo ket maysa ti tawen na ken Chief Tanod iti Barangay Luswak, Peñarrubia, Abra. Maysa tama ti bala ti shotgun ti inpatay ti biktima kalpasan na pinaltugan ti kayong na ani Juanito Basa. Agalas 10 drabii, nagriri ti biktima ken ti misis na iti uneg ti balayda. Nangegday iti sospek akaruba damet laing iso anapan rimaman. Nadanunan na akabkabilen ti biktima ti misis na iso nagpungtot daytoy. Iti nakakukukwala ang kabsat pay ni bako na halangan na asyang kagitan na nagado nagbabatitan ti anak na. So lareje ti saksakitan ni mot kanya na tatari nga kabsa na. Basari ti investigasyon, imuna nagpaputok ti paltog ti sospek iti balayda. Ngem ti may kadwa putok, ti maman ken ni Molina. Apan naman patayan kan wala na kano hirkap ni bakit nga dagos di ridaw. Napan man daw limi ko siguro diyan titawa napan pinasirokan iyayon. Iti investigasyon, igawgawid ti misis na ti biktima ditoy apaset ti salas. Iti metrowarda ito'y atawa ti nagpwestuan ti sospek no sa dinno na inpasirip na ti paltog na ken inputok na ti namindua adaras iti biktima. Nasaksyan mismo dagiti anak ti biktima tinapasamak. Sanda nga inpagarup nga agtenag iti kastoy a trahedya ti panagriri dagiti naganak da. Rumar ko manita tang mamkat ingawid na ni nanahon mam. Diwangkot ko, arata kami ng mamkot ko. Di ko pinasiripan na matita di paltugan mamkot na tiruan matito ni tatangan mam. Dagos naglibas ti sospek ani Juanito Basa, kalpasan ti pamaltog iti rabii, ngem na arestar metlaing itay bigat, babayen kadagiti opisyal ti barangay. Kuna ti sospek, napunwan nga minisunan tamasansan nakabkabilen ti biktima, ti misis ken dagiti anak na no kasta makainom. Hindi damo pinutukak. Ngumangko, tayo pag isumara ko po ng bako na. Ay, ko po hindi bako na suna. Sinibara lang. Sustinir ko na, niya mala. Hindi may kaduan. Hindi yan, kinala. Addan iti kustodiya ti Peñarrubia Police Station ti sospek, ken may sagsaganan ti kaso may pila kontra ken kuana. Bridget Mayor, Balitang Ilokano.